Байрайут, зынаргъ телекӕсджытӕ! Эфиры алӕвӕрд баулӕфӕм иумӕ. Стыр бузныг уын зӕгъын, рӕстӕг кӕй ссардтат ӕмӕ немӕ кӕй улӕфут, уый тыххӕй. Цалдӕр боны фӕстӕ Хуссар Ирыстоны барджынӕй ӕрфысым кӕндзӕн 2010 дыккӕгӕм аз. Ӕмӕ уе ппӕты дӕр Ног азы хорзӕх уӕд! Ног бон йемӕ хӕссы ног хорздзинӕдтӕ, стыр амонды ныфс, ӕрттивгӕ циндзинад ӕмӕ фарн. Ранымад хӕрзиуджытӕ уӕ хӕдзары ныббиноныг уӕд. Кӕцы фӕнды бӕрӕгбон дӕр фидауы хъӕлдзӕгдзинад, зард ӕмӕ кафтӕй. Зарӕггӕнджытӕй та нӕ Ирыстон буц у. Сӕ абон фӕуазӕг уыдзӕн студимӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, йӕ фенд уе ппӕтӕн дӕр уыдзӕн ӕхсызгон. Райгуырдтӕн ирон мад ӕмӕ фыдӕй, Равзӕрдис ирон зӕххӕй мӕ уд. Райы зӕрдӕ рагфыдӕлты кадӕй, Уарзын ӕз ирон адӕмы схуд. Мӕхи нӕ фӕхонын къуыдайраг, Дыгур чысайнаг, уый ды зон. Нӕ фӕхонын мӕхи туаллаг, Фӕхонын ӕз мӕхи ирон. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи, ирӕттӕ, Бауарзӕм нӕ туг ӕмӕ стӕг. Мах ыскодтам иумиаг фӕнд иумӕ, Ирыстонӕн уал кӕмӕн йемӕ. Мауал дих кӕнӕм ирон кӕрӕдзи, Мауал дих кӕнӕм ирон нӕ зӕхх. Уый нӕ туджы никуы уыд, уый зоныс, Алантӕй гуырд нӕ ирвӕзӕг. Раттӕм ма кӕрӕдзимӕ нӕ къухтӕ, Баиу кӕнӕм иумиаг нӕ зӕрд. Баиу кӕнӕм мах, ирӕттӕ, Иумиагӕй мах нӕ рыст. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи, ирӕттӕ, Бауарзӕм нӕ туг ӕмӕ стӕг. Мах ӕскодтам иумиаг фӕнд иумӕ, Ирыстонӕн алкӕмӕн йӕ мӕт. Сыххӕстӕттӕ бӕстӕйӕн йӕ фӕндтӕ, Хуыцауӕн ивы ссарӕм мах йӕ ном. Иумиагӕй бахизӕм нӕ бӕстӕ, Цӕмӕй ӕнусты ма кӕнӕм фӕсмон. О, куыд уарзын дӕу, мӕ зӕхх, мӕ бӕстӕ, Бӕрзонд дӕ хӕд кӕддӕриддӕр дӕ кад. Ирон адӕм куы байхъусой мӕ сидтмӕ, Фылдӕр кӕнджын нӕ адӕмы бӕркад. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи, ирӕттӕ, Бауарзӕм нӕ туг ӕмӕ стӕг. Зынаргъ телекӕсджытӕ, банысан кӕнын мӕ фӕнды, нӕ Ног азы агъоммӕйы алӕвӕрдты фылдӕр кӕй уыдзӕн зарджытӕ ӕмӕ видеоклиптӕ. Нӕ алӕвӕрды райдайӕны уын стыр ныфс бавӕрдтам, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг уыдзӕн зындгонд зарӕггӕнӕг, Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Бекъойты Вано. Вано, алы боныгас нӕм цу ӕмӕ дӕ Ног азы хорзӕх уӕд! Ног азы хорзӕх уӕд, мӕ дзӕбӕх хатыр. Абон фылдӕр ныхас кӕндзыстӕм дӕ цардыл, де сфӕлдыстадыл, фӕлӕ уӕддӕр Вано цӕмӕн, Иван цӕмӕннӕ ӕмӕ дыл чи сывӕрдта цы ном? Уыцы ном мыл сывӕрдтой, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ ныййарджытӕ мӕ мыл сывӕрдтой мӕ фыды фыды ном. Мӕ мӕ фыды фыды хуыдтой Ивани, мӕн та хуыдтой Вано. Фӕлӕ уже азтӕ куы рацыди, мӕхи, ну, интернет кӕддӕр бакодтон мӕ ирон нӕмттӕ, кастӕн, мӕ джӕввел ссардтон дыууӕ ирон ном. Вано мӕ Васо. То мын сыгъдӕг ирон номи. Гъемӕ йӕ кадджынӕй хӕссыс, номдзыдтӕ ӕмӕ дын ноджыдӕр ӕнтыстытӕ уӕд. Ног азы бӕрӕгбоныл дӕр адзурдзыстӕм дӕ хайадист алыгъуызон проектты, фӕлӕ мӕм фыццаджы-фыццаг ис ахӕм фарст, Вано. Бирӕтӕм афтӕ кӕсы, ома сывӕллон йӕ курдиат ӕрдзӕй рахӕссы, ома курдиатджын чи у, уый ноггуырдӕй дӕр курдиатджын вӕййы. Ӕмӕ стӕй фӕнда нӕ фӕнда, уӕддӕр дарддӕр вӕййы мӕ чидӕр свӕййы номдзыд, кӕнӕ аивады, кӕнӕ ахуырады къабазы, кӕнӕ йӕ курдиат йемӕ вӕййы иудзырдӕй. Аннӕтӕн та сӕ хъуыды афтӕ у, ома алы саби дӕр у курдиатджын, хуымӕтӕджы йемӕ хъӕуы бакусын, цӕмӕй уыцы курдиат рӕза бонӕй-бон. Дӕхи сӕрмагонд хъуыды куыд у дӕуӕн, куыд академион вокалист афтӕ? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, курдиат нӕ мӕнг у. Курдиат куы нӕ уа, уӕд уӕд ӕй цӕмӕй хъуамӕ сисай? Вӕййы курдиат ӕмбӕхст, вӕййы ӕргом. Фӕлӕ афтӕ дӕр вӕййы мӕ нӕй курдиат. Ну, архайы семӕ, кусы семӕ, фӕлӕ йын нӕй, нӕ йын радта ӕрс, нӕ йын радта Хуыцау. Фӕлӕ дын курдиат куы уай мӕ куы нӕ кусай, уӕддӕр дын нӕй сомбон. Уый тыххӕй мӕ, ну, ахӕм курдиат ӕччигӕн ӕз нӕма никуы федтон мӕнӕ бынтон ма бакус, мӕ дӕм йӕхуыдтӕг алцы дӕр ӕнтыстытӕ дын сӕвӕнч, сӕхи хъӕдӕй афтӕ нӕ вӕййы. Уымӕ кусай, тырнай, мӕ дын уӕд дӕ амонд дӕр сжоп кӕнджин, сӕмӕй дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи не суджин къарузу, алчи не суджин стыр стыр дунеон зындгонд адӕймаг. Фӕлӕ алкӕмӕн дӕр ис цыдӕр предел. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы адӕймагӕн дӕр йӕ хӕс у мӕ усы рӕнхъмӕ бахиза, нӕ мӕнг. Мӕ хъуамӕ кусын, мӕ дарддӕр та, конечно, ис ахӕм понятие, как господин счастливый случай. Йӕ бон у мӕ чидӕр бирӕ курдиатджындӕр уа, бирӕ хуыздӕр уа, фӕлӕ нӕ сымбӕлджын стӕр моменттӕ сыдӕр адӕймагимӕ, мӕ йын нӕ рауайджын. Чидӕр та сымбӕлджын, мӕ йын атулджени, мӕ йын йӕ сӕрдын дӕргъдзон осӕджы. Уый тыххӕн нӕ хъӕуы кӕрӕдзимӕ нӕдӕр тызмӕг састӕй кӕсын, нӕдӕр зависть кӕй фӕхонынц, не надо завидовать. Наоборот, хъӕуы ӕмбарын, что алкӕмӕн дӕр йӕхи амонд, мӕ йӕхи сорт. Ӕвӕццӕгӕн ма дзы тырнынадӕн дӕр ис йӕхи нысаниуӕг. Тырнынадӕн дӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ хъуамӕ тырной, кусой. Мӕ дарддӕр та уже бозмӕ Хуыцауы скъуыддзаг кӕнджин. Фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ райсом дыл азтӕ куы ссӕуа, уӕд хъуамӕ афтӕ ма зӕгъай, мӕнӕ уӕд афтӕ куы сарӕзтаин, уӕд мын афтӕ рауадаид. Ну, абон дӕ бон цы у, ууыл хъуамӕ архайай, цӕмӕй сын ма фӕфӕсмон кӕнай. Мӕ хъуыды афтӕ у. Вано, ды бирӕ аивадон проектты истай хайад, исыс абон дӕр, ӕмӕ мӕ фӕнды ракой кӕнын проект Азармайы тыххӕй. Уым ӕвдыстой сӕ курдиат, сӕ арӕхстдзинад вокалы. Ӕмӕ, зӕгъӕм, ахӕм цауӕн дзы уыд бынат, мӕнӕ жюри бадынц, ӕмӕ чидӕр азарыди. Ӕмӕ уыдон зӕгъынц, зӕгъгӕ, уадиссаг нӕ зарыди, йӕ хъӕлӕс дӕр бирӕ ницы у. Ӕмӕ ды дӕумӕ та фӕкасти ацы сывӕллон. Кӕнӕ ацы лӕппу, ацы чызг у курдиатджын ӕмӕ хъуамӕ кой скӕнон, ивварс рахӕцун. Уыдис дзы ахӕм цар? Уыди, афтӕ дӕр уыди. Ин, ну, шы мӕ фӕнды зӕгъын. Отборочный туры куы бадтӕн, уӕд чигӕн иу 70 или 80 адӕймаг уыди сывӕллӕт. Ну, мӕ куы федтон уыйбӕрц курдиатджын зарӕггӕнджыты, сӕ тынг фӕдистӕн. Уый тыххӕй мӕ никуы сӕйхъуысын нӕ, фӕлӕ сты. Фӕлӕ нӕдӕр телеуынынады сты, нӕдӕр радиойы никуы сты, нӕдӕр тем более концерттыл сты. Мӕ мах сӕрбӕрзонд хъуамӕ мӕнӕ уыйбӕрц курдиатджын фӕсивӕд и, фӕлӕ ма уыдонӕн сӕ курдиаты уӕлдай хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Мӕ абоны бон Ирыстоны аивад ис уӕззау уавӕры. Мӕнмӕ гӕсгӕ иронау, иронау чи зары, ирон ӕвзаг чи хӕссы адӕмы рӕнхъмӕ, уыдонӕн хъӕуы ӕххуыс кӕнын. Мӕ сын сӕ ном хъӕуы парахат кӕнын. Ӕрмӕст Ирыстоны мидӕг нӕ, фӕлӕ хотя бы Северный Кавказыл. Ӕз дарддӕр нӕ журын, уый тыххӕй мӕ уым хо стыр бирӕ фӕрӕзтӕ хъӕуы, фӕлӕ хотя бы нӕ бон куыд у, афтӕ сын хъуамӕ ӕххуыс кӕнӕм. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уӕд-иу нын цыдӕр ныхӕстӕ ирын фыццаг туры фӕстӕ мӕнмӕ гӕсгӕ 15 адӕймаг хъуамӕ равзӕрстаиккам, 15 адӕймагмӕ там все, или 16, 16. Бирӕ нымӕцӕй. 40 ӕвдыстмӕ хъуамӕ 16 равзӕрстаиккам, мӕ сын ӕз афтӕ зӕгъын, Ирӕн нӕ зонын, фӕлӕ мӕнӕ мосы дыууӕ зӕ, носы дыууӕ чызг. Хъуамӕ уой, уый тыххӕй мӕ сӕ уыди. Ӕрмӕст уыдонмӕ нӕй, иннӕтӕм дӕр уыди, фӕлӕ ай хуы ду курдиат куыд у, дидинӕгау, нӕ, мӕ алы дидинӕг ӕфтауы ӕндӕргъуыз у. Алсӕмӕ дӕр йӕхи рӕстӕг ис. Мӕ усы рӕстӕгмӕ хъуамӕ бонгъӕлмӕ кӕсой. Мӕ сӕмӕ зӕгъын, нӕй гӕнӕн, мӕ сывӕллӕтты нӕй гӕнӕн цъӕл кӕнын. Исын гыццылдӕр цыдӕр курдиат. Дын не взӕр зинот сӕмӕ уыныс. Йӕ хорз зинот дӕр ын фен. Чыкъомӕ феной стӕр перспектива, что сырӕзджин, ройхӕлджин. Нӕ, мӕ сӕ сӕрӕнбон бирӕ уыцы проект чи сарӕзта, уыцы адӕмӕн уый тыххӕй мӕ уыцы проекты фӕстӕ ӕз ӕрмӕст мӕнӕ мӕхуыдтӕг сос дзӕбӕх курдиатджын зарӕггӕнджыты базыдтон уыцы проекты фӕрцы. Мӕ цӕстыгӕн ӕз нӕдӕр базыдтон. Мӕ бузныг. Мӕнӕ Ирыстоны фылдӕрӕй-фылдӕр куыд уа ахӕм проекттӕ, уӕд нӕ сывӕллӕттӕ дӕр сӕмӕ дӕр тырнджысты. Ин зорыны мидӕг абоны бон ши нишыджи нӕ уыд. Максимум шал сдӕр чынджӕхсӕвтӕ йедтӕ нӕй, уый рост нӕу. Ӕрмӕст хъуамӕ спорты рдӕм ма развиваться кӕнӕм, аивады мидӕг дӕр хъуамӕ развиваться кӕнӕм. Цыдӕр конкурс ауаз, мӕстӕр сӕмӕй сывӕллонӕн носы дӕр тырнынзинад мӕ мӕнӕ стӕр рамбула, мӕ та ноджы райхӕла тынгдӕр, мӕ та ноджы дарддӕр айху асин у нӕ, мӕ асиныл сӕмӕй уӕлӕ ма ссӕуа йӕ фӕндагыл. Мӕ сын хъӕуы ххуыс кӕнын иуылдӕр. Кӕд нал кӕсын дӕ цӕстытӕм ӕргом, Мӕ син азарӕй кӕд судзгӕ хидыл баззади, Уӕддӕр кӕдмӕ ӕз а зӕххыл сӕрон, Фырбусӕн журджынӕн дӕ ном, Фырбусӕн журджынӕн дӕ ном. Исуарзтӕн райдиан кӕроны нӕй, Ӕмӕ нырмӕ дӕ къахсӕфтыл хӕссын дӕ сабыр уайсӕфтӕ. Кӕд искӕд бон мӕ худгӕ хурмӕ мӕй Сӕуиккам иу фӕдыл фӕрнӕй, Сӕуиккам иу фӕдыл фӕрнӕй. Зарӕг, мӕ зарӕг иу хатт райдыдта дӕуӕй. Зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ барухс и уӕдӕй. Махӕн, о махӕн ӕмбӕлӕн кӕд иу байсчени мӕнӕй. Мӕ хуры сӕсныгуылӕнмӕ фӕкул, Ӕз та фылдӕр дӕу бауарзтон ӕмӕ дӕ кӕд нӕ басастон, Уӕддӕр нӕ размӕ нӕ ӕргом сӕлхдур, Ӕмӕ ссӕуын дӕумӕ мӕ хур. Ссӕуын, ссӕуын дӕумӕ мӕ хур. Зарӕг, мӕ зарӕг иу хатт райдыдта дӕуӕй. Зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ барухс и уӕдӕй. Махӕн, о махӕн ӕмбӕлӕн кӕд иумӕ нӕй. Ничи, дӕу ничи байсдзӕни мӕнӕй. Зарӕг, мӕ зарӕг-иу хатт райдыдта дӕуӕй. Зӕрдӕ, мӕ зӕрдӕ барухс и уӕдӕй. Махӕн, о махӕн ӕмбӕлӕн кӕд иумӕ нӕй. Ничи, дӕу ничи байсдзӕни мӕнӕй. Дӕу ничи байсдзӕни мӕнӕй. Вано, ӕз дӕу хъуыды кӕнын чысыл лӕппуйӕ, уӕртӕ ма гранитный камушек куы зарыдтӕ, уӕдӕй. Стӕй уыд вокал, Гергиты Валерийы номыл аивӕдты колледж. Уый фӕстӕ бирӕтӕн бӕллиццаг чи у, уыцы горӕт Мӕскуыйы Чайковскийы номыл консерватори. Ӕмӕ абон мӕнӕ сӕрныллӕгӕй бузныг кӕмӕн зӕгъис? Хӕуцы цардвӕндагыл, сфӕлдыстадон фӕндагыл рацыдтӕ ӕмӕ дӕ кӕмӕн фӕндид зӕгъын бузныг? Чи зоны, иу адӕймаг у, чи зоны, цалдӕр. Фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн мӕ ныййарджытӕ. Уый тыххӕй ма мын, уый тыххӕй ма дӕ хӕдзары дын куы нӕ уа цыдӕр поддержка, уӕд зын у. Ӕз абоны бон дӕр бирӕтӕ зонын ӕмӕ сын сӕ сывӕллӕттӕн и курдиат, фӕлӕ сӕ нӕ уарзынц. Мӕ сын ӕз афтӕ фӕзӕгъын, афтӕ нӕй гӕнӕн. Алчи нӕ уыджин олимпийский чемпион. Сӕнӕ фӕлтау фӕстаг борец у, фӕлтау фыццаг уӕд сыкъуыддагыл хӕст у, ау сыкъуыддагыл. Ӕмӕ кӕдӕм фӕнды, уырдӕм ӕй Мӕ уырдӕм. Мӕ ма ноджы бузныг зӕгъын ӕз мохыргӕнджытӕн. Уый тыххӕй мӕ мӕ уыдон бавӕрдтой уыцы ныфс, уыцы тых, цӕмӕй ӕз мӕ фӕндагыл цӕуон. Абон дӕр, дарддӕр, ин дӕр мӕм мохыргӕнӕг Мӕскуыйӕ алы хатт дӕр фӕжуры, алы хатт дӕр мӕ фӕстӕмӕ журы. Мӕ фӕлӕ нӕу мӕ горӕт Мӕскуы мӕнӕн. Сыгъдӕгзӕрдӕ адӕймаг у мӕ ин бузныг куыд нӕ хъуамӕ уой ахӕм адӕймаг. Мӕ ахӕм адӕм дыл сӕрды куы мбӕлой, уӕд мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр тыхджын уыдзынӕ, дӕ уд дӕр тыхджын уыдзи, мӕ дӕ фӕндаг дӕр рӕсугъддӕр уыдзи. Вано, мӕнӕ дӕ хӕццӕ дзуаппӕй мӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд иу цау ӕмӕ хъуамӕ зӕгъон. Чи зоны, кӕмӕдӕр худӕг фӕкӕса, мӕнмӕ бынтон худӕг нӕ кӕсы, фӕлӕ нӕуӕдзӕм азты хъуамӕ нӕ телеуынынады студийы ӕмӕ нӕ хъуыдис фонон зӕлвидыц алӕвӕрдтӕн. Ӕмӕ режиссер сӕйраг редакторимӕ камерон оркестр цагъта, уыцы зӕлвидыц сӕ хъуыди, дирижер, ӕмӕ видеойӕ хъуамӕ систаиккой, ныффыстаиккой, цӕмӕй дзы стӕй спайда кодтаиккой алӕвӕрдты. Ӕмӕ уӕд нӕ кусджытӕй иу ӕрыгон лӕппу уӕд ӕвзонг уыди. Ӕмӕ кӕсы дирижермӕ, касти, касти ма стӕй афтӕ: Иннӕрдӕм хомӕн йӕ лӕппуйы куы бафӕрсай, дӕ фыд дам кӕм и, уӕд дам зӕгъдзӕни, куысты дам. Уый раст нӕу, афтӕ кӕй хъуыды кӕнынц бирӕтӕ, мӕнӕ кӕм дӕ кусыс ӕмӕ дам зарын. Уый дам хорз у, фӕлӕ дам кусгӕ та кӕм кӕныс? Афтӕ бафарстой Бӕцӕзаты Юрийы, адӕмон артист, Уӕрӕсейы адӕмон артист. Ӕмӕ уыцы цӕстӕнгасӕй бирӕтӕ кӕсынц абон дӕр аивадмӕ. Уымӕ цӕй зарӕггӕнӕг дӕ фӕнды, цӕй скрипач дӕ фӕнды, цӕй ацу ӕмӕ бакус, нӕлгоймаг кӕм хъуамӕ куса ӕмӕ сӕ лӕппуты нӕ фӕуадзынц. Ӕмӕ дӕм мӕнӕ ныртӕккӕ мӕн уырны, ӕвзонг лӕппутӕ дӕр дӕм кӕсынц, дӕ аивадӕн табугӕнджытӕ. Ӕмӕ уыдоны дӕр фӕнды, цӕмӕй суой зындгонд зарӕггӕнджытӕ ӕмӕ дӕ цы бафӕндид, цӕмӕй сын зӕгъай? Главный сӕ уырнӕд. Уырнӕд сӕ, мӕ кусӕд сӕхиуыл. Мӕ сын рауаджи, нӕмӕнг сын рауаджи. Ӕччигӕнӕй дзӕбӕх уӕззау спортимӕ дӕр абарджы. Уый тыххӕй мӕ иуылдӕр адӕймагӕн нӕ зон йӕхи россӕ иуылдӕр. Ӕз иу оперӕ куы зарын, уӕд цалдӕр хатты раивын мӕ зӕрмӕт. Уый тыххӕй мӕ иуылдӕр фӕнчы хуылӕс. Мӕ уый сӕвдисӕн у. Мӕнӕ фыдӕбон кӕныс. О, чи зоны, охӕн фыдӕбон нӕ мӕ мӕнӕ кӕмдӕр зӕхх къохыс кӕмдӕр, фӕлӕ уый дӕр фыдӕбон у. Мӕ нӕхъӕн дунейы нуӕрд норх кӕнч. Нӕхъӕн дунейы дӕ сӕр ростиллӕн. Мӕ аивадӕн аргъ кӕнч. Мӕ стӕй, стӕй алы адӕмӕн дӕр нӕ, алы нацийӕн дӕр ис йӕхи аивад. Мӕ йын аивад куы нӕ уа, уӕд та шы нациоджи. Уый тыххӕн аивадыл хъӕуы кусын, фыдӕбон кӕнын. Ӕмӕ размӕ кӕнын. Фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ цӕмӕй дӕттӕм нӕ аивад дӕр, не взаг дӕр, нӕ культурӕ дӕр иуылдӕр. Академион вокалы кой скодтай ӕмӕ зонӕм ды эстрадӕйы райдыдтай сӕрӕй. Эстрадӕ та мӕнмӕ гӕсгӕ зарӕгмӕ хъусджыты зӕрдӕмӕ тынгдӕр цӕуы. Ӕмӕ дӕ цы сразӕнгард кодта уӕддӕр оперӕ равзарын? Ну, эстрадӕйы афтӕ зӕгъун мӕ абон дӕр рохстӕн, нӕджы рохстӕн, уый тыххӕй мӕ эстрадӕйы заразын мӕхи аивад. Уый у мӕхи, куыдӕй зӕгъон, мӕнӕ шыдӕр зарӕг у, например. Мӕ райсом усы зарӕгимӕ уыди мӕ ном баст. Ин классика чи у? Уый классика долӕ. Бауарзӕм нӕ кӕрӕдзи ирӕттӕ. Омӕ, то же самое, зорзын дӕ ӕмӕ ноджы Маджодженимӕ мӕ гӕсгӕ бирӕ зарджытӕ мӕ сыл кусджытӕ. Мӕ классика та уый мӕ удӕн ӕз исын удовольствие. Классика. Мӕ ӕввахсдӕр мын у, мӕ хъӕлӕсмӕ ӕввахсдӕр у классика. Фӕлӕ эстрада дӕр тынг уарзын, уый тыххӕй ма уым дӕхи музыка рос, дӕхи зарджытӕ, ирон зарджытӕ, сӕннӕ хъуамӕ уабон ирон зарджытӕ. Уым, ӕвӕццӕгӕн, сӕрибардӕр дӕ. Зарӕггӕнӕг сӕрибардӕр у эстрадӕйы. Афтӕ нӕ зӕгъӕм, фӕлӕ джессе дӕр мӕхи мондӕгтӕ исын эстрадӕйӕ. Афтӕ. Вот мӕ удыси уый же вӕрын. Мӕ классикӕй та уже, ну, нывӕрджынӕджы, конечно, дӕ исполнение мидӕг, фӕлӕ музыка уже нал баивджынӕ, нӕ? Куыд у, афтӕ у. Мӕ уый, уый алчидӕр, нӕ, нӕ хъӕн дуне зарынч классикӕмӕ. Ирон зарӕг зӕй куы нӕ зарун, Хаситы Сосланӕй куы нӕ зара, Харебаты Вадим куы нӕ зара, уӕд ирын не рсӕвджыст Италияйы дӕр ма Америкӕйы дӕр ма нӕ зарджыст ирону. Раст зӕгъыс. Мӕ уый тыххӕн мах дӕр кусӕм, куыд нӕ бон афтӕ. Уыйбӕрц еттӕ нын нӕй, как говорится, слушатель. Уый тыххӕй ма ирон адӕм нӕуи дӕр цъус стӕм. Мӕстӕй хъыгагӕн нӕдӕр наивадӕн, нӕдӕр нӕ зарджытӕн нӕ кад кӕнӕм. Ой, хъусӕм, кӕйдӕр зарджытӕн, фӕлӕ уыдон кӕйдӕр сты. Уый не мбарӕм, кӕйдӕр сты. Фӕлӕ уӕддӕр куыдфӕнды ма уа, махӕн нӕ хӕс у, уӕддӕр нӕ куыст кӕнӕм. Мӕ дарддӕр та уже куыд уыди, афтӕ уыди. Ацы нӕм цы ногдзинӕдтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы, цы нын, куы нын раргом кӕнис дӕ хъуыдытӕ, цы фӕндтӕ дын ис? Цы фӕндтӕ мын ис? Фыццаг фӕндтӕ уал мын и, мӕ сывӕллӕттӕ ныффыстой. Писмотӕ Дед Морозмӕ, Митын Дадамӕ. Мӕ уыдон сӕххӕст кӕнын. Фыццагдӕр уый. Стӕй, ну, мӕ сӕрдӕстӕккӕ у тынг баст оперон театримӕ. Мӕ уым кусын, уым архайын ин ногазон хабӕртты мӕнӕ Хуссары дӕр телеуынады, Шӕгаты дӕр телеуынады. Мӕ ӕндӕр особо, мӕ мӕхи театры проектты. Уым мын январы опера «Паяцы», мӕ табуаф силдӕр хонын. Бузныг. Зӕрдиагӕй. Мӕ мон дарддӕр ноджы вӕрджыстӕм иннӕ оператӕ. Мӕ мо ноджы кусджыстӕм ног мӕ ног ирон зарджытыл. Ӕмӕ та ма цыран фӕндывтӕ дӕлгоммӕгонд фарст. Мӕнӕн ис зонгӕтӕ, актертӕ сты Цӕгат Ирыстоны. Ӕмӕ уыдон афтӕ фӕзӕгъынц, ног азагъоммӕ, зӕгъгӕ, цы бакусӕм, финансон фӕрӕзтӕ. Уый, дам, нын стӕй сфаг вӕййы ӕгас иннӕ ног азмӕ, ома ӕгас афӕдзӕн. Ӕмӕ дӕуӕн дӕр афтӕ у? Нӕй, мӕнӕн афтӕ нӕу. Мӕнӕн афтӕ нӕу. Хадон адджыгӕн аивадыл нӕ кусынч. Хадон дӕр хабӕрттыл кусынч кӕмдӕр, чи зоны, мандаринтӕ ласынч кӕдӕмдӕр. Фӕлӕ мӕ аивадӕй уыйбӕрц Ирыстоны ӕвгӕ нӕ бакусджын. Ӕз точно нӕ бакусын уыйбӕрц. Уыдонӕн та Хуыцау зӕгъӕт мӕ, алы аз дӕр афтӕ куыд кусой, уый сын мӕ зӕрдӕ зӕгъы. Мӕ иуылдӕр ӕмткӕй аивады кусджытӕн. Стъалыты зӕхх судзгӕ уары, Зӕрдӕ сусӕг зарӕг зары. Арвӕй рахызт шины барӕг, Уарзт мӕ риумӕ хизы садӕг. Донгуырынӕй худын хъуысы, Урс ӕртӕх ма уӕд сытыхсы. Сусӕг фӕндаг комы таджы Махӕн рагӕй фӕси адджын. Махӕн рагӕй фӕси адджын. Мамонд рагӕй йе нгуыр дары, Зӕрдӕ уарзты шинӕй зары. Мах дыууӕ стӕм комы айзӕр, Зонӕм шинтӕ, зонӕм уарзын. Ды мӕнӕн дӕ, ӕз дӕуӕн дӕн, Уарзты шиныл мах ӕууӕндӕм. Донхауӕн ын бусӕн зары, Стъалыты зӕхх судзгӕ уары. Арвӕй зӕхмӕ, зӕххӕй арвмӕ. Стъалытӕ ныл уары, уары, Зӕрдӕ зӕрдӕмӕ ныззары. Шины зарӕг, уарзты зарӕг, Атад зӕрдӕты хсӕн арӕн. Мӕнӕ бусорсты ӕвдисӕн, Зӕхмӕ рухсыты нӕлвисы. Уарзты фӕндӕй рфӕны фӕдыл, Демӕ кафын мӕн ӕрфӕндыд. Мӕ сусӕг фын дӕумӕ ссӕуын, дӕумӕ бӕллын. Дӕумӕ кӕсын, кӕм дӕ фӕзын, фӕсур мӕ зын. Ӕршу, ӕршу, дӕ зин мын жур, дӕ рыст мын жур. Хъуысы арфӕ арвӕй зӕхмӕ, зӕххӕй арвмӕ. Ды дӕ мӕ зин, ды дӕ мӕ уарзт, мӕ хуры скаст. Ӕз дӕн дӕ зин, ӕз дӕн дӕ уарзт, дӕ хуры скаст. Мах дыууӕ стӕм комы. Соло, дуэт, чи зоны трио. Ды арӕх ӕмзард фӕкӕныс бирӕ номдзыд зарӕггӕнджытимӕ, куыд Хуссар Ирыстоны, афтӕ Цӕгаты дӕр ӕмӕ ма Уӕрӕсейы дӕр. Кӕимӕдӕр дын ӕнцондӕр вӕййы азарын, мӕнӕ ӕмзардӕн йӕ зӕлынад ӕндӕргъуызон у. Кӕимӕдӕр та ды фӕзындӕр вӕййы, уымӕ уый тыххӕй нӕ, ӕмӕ мӕнӕ фӕкъуыхцы вӕййы дӕ зард. Фӕлӕ куыддӕр уӕ хъӕлӕстӕ кӕрӕдзийыл не сбадынц. Ӕмӕ кӕй кой ракӕнис, уӕддӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, афтӕ ӕрзӕймӕ нӕ бадынч, тембрально хъӕлӕстӕ кӕрӕдзийыл рӕсугъд нӕ фидонч. Дуэт уӕгъдӕ нӕ хуина. Надо взаимодействовать, нӕ Сӕмӕй иу номер уа, куыд мӕнӕ иу адӕймаг. Мӕ сӕмӕй баиу кӕронмӕ. Ин одисаг бирӕ дуэттӕ дӕр нӕй, фӕлӕ мӕ Бестауты Дианаимӕ зарыдтӕн. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ну, дзӕбӕх рӕсугъд зарӕг ис. Ноджы ма, чи зоны, саразӕм. Ноджы Таураты Эдикимӕ дӕр дзурдтӕн, Тайсауты Олегимӕ. Бынтон ӕвзонгӕй Хоситы Сосланимӕ. Мӕ афтӕ дарддӕр, иуылдӕр. Мӕ хо мӕнӕн иуылдӕр мӕ удӕн тынг ӕввахс адӕм сты, мӕм иуылдӕр фембойдӕй семӕ ӕнцондӕр вӕййы. Мӕ куыддӕр эдысты, афтӕ никӕмӕй сӕдаджан. Ӕргом сты. Афтӕ ин кӕйдӕр ранымадтон, илдӕр дын дӕттынч отвечают тем же, той энергетикой, доброй, позитивной. Вано, мӕнӕ дӕ концертмӕ ӕрбацыд бирӕ адӕм. Уыцы адӕмӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, алчи аивады минӕвар нӕу, алчи зарӕггӕнӕг нӕу. Цавӕр хъуамӕ уа, дӕ зарӕгмӕ дын чи хъусы, уый? Куыд дӕ фӕндид? Мӕнӕ абон мӕн ахӕм контингент куы рбацӕуид, афтӕ цахӕм адӕмӕй зӕгъис? Алыгъуызон адӕм дӕр чи хъуамӕ уой, уый тыххӕй мӕ сӕ сӕ статусы ма уа сӕрды мидӕг. Мӕ кӕддӕр бацыдысты уыцы концертмӕ. Це значит, чидӕр иу кӕны сӕрды мидӕг. Мӕ ин ӕз кӕмӕй хъуамӕ зӕгъон, мӕн ӕвзӕр Нӕ, ӕвзӕр бынтон ӕвзӕр нӕ загътон, ӕз аивадырдӕмӕй. Афтӕ никуы мӕ дӕм бару иуылдӕр. Фӕлӕ дӕ хӕс тӕумӕ сын ӕй бамбарын кӕнай. Сӕмӕй сын ӕй бахӕссай сӕ размӕ. Цӕмӕй сӕ бауырна, стой дӕр куыст у, фыдӕбон у. Мӕн сӕ хъӕуы аргъ кӕнын. Вӕййы ахӕм адӕммӕ, дӕм кӕсы мӕ демӕ удӕй дӕр Де ӕнкъарыс дӕхӕдӕг. Йӕ сӕстытӕм ын кӕсыс нӕ мӕ мӕнӕ демӕ мбары дӕ. Ды сынкъарӕнтимӕ дзурыс, ӕмбары дӕ иуылдӕр. Фӕлӕ ис ахӕм дӕ бон уымӕ дӕ сӕр дӕр слӕууй, фӕлӕ дӕ мӕн афтӕ кӕсчи мӕ не мбарджын сӕу Ну, ничего. Кӕй ӕрбацыди, уый дӕр хорз у. Сомбонӕй бамбарджын, значит. Амондмӕ рагӕй бӕллыдтӕн, амонд мӕм зивӕгӕй ссыд. Фӕлӕ ӕрцыдысты фынтӕ, зӕрдӕйы стъалы ӕрцыд. Райгуырдтӕн ыссы ногӕй худын та худын фӕлмӕн. Байзаги сон зӕрдӕ шинӕй, радтон мӕ зӕрдӕ дӕуӕн. Худут мӕ сӕстытӕ худут, уарзонӕн амонд хӕссут. Уарзут мӕ сӕстытӕ уарзут, уарзтӕн уӕ сӕхӕр дӕттут. Зӕрдӕйы къуымтӕ ӕрттивынц, талынгӕн нал ис бынат. Рагӕй дӕм кастӕн ӕнхъӕлмӕ, агуырдтон рагӕй дӕ уарзт. Абон мын байгом дӕ зӕрдӕ, абон дӕ шинӕ сӕрын. Радтай мын базыртӕ уарзтӕн ӕмӕ дӕ фӕдыл тӕхын. Худут мӕ сӕстытӕ худут, бостӕй сӕрӕн. Радтай мын базыртӕ уарзтӕн ӕмӕ уӕлӕрвты тӕхӕн. Худут нӕ сӕстытӕ, худут. Уарзон ӕнамонд хӕссут. Уарзут мӕ сӕстытӕ, уарзут. Уарзтӕн уӕ сӕхӕр дӕттут. Уарзут мӕ сӕстытӕ, уарзут. Уарзтӕн уӕ сӕхӕр дӕттут. Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист Бекъойты Вано йӕхиуыл бирӕ кусы, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, зонӕм ӕй. Цавӕрдӕр бӕрӕг къӕпхӕнмӕ схызтӕ, сгуыхтдзинӕдтӕ ис, концертты дӕр хайад истай, бирӕ конкурсты, фестивальты лауреаттӕ. Ӕмӕ стӕй уӕд дӕ бон зӕгъын у, аха, мӕнӕ хордӕм схызтӕн, гъеныр мӕхи нал кусын. Хӕлцы зарджытӕ зардзынӕн, ӕмӕ мӕ цард цӕудзӕни. Афтӕ зӕгъӕн ис зарӕггӕнӕгӕн? Зарӕггӕнӕг ахуыр кӕны сӕрд цӕрӕнбонты. Мӕ ин мӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ, афтӕ мӕ мочи фӕхъыг уӕд, фӕлӕ сценӕ уарзы ӕвзонг ӕмӕ курдиатджын фӕсивӕд. Мӕ мын кӕд рауайа, уӕд сценӕйы мӕхи къухӕй расӕвджын. Ӕмбарут мӕ сӕлжурын? Нӕ мӕнг нӕу мӕ дӕ рахӕссуй уырдыги. Хъумӕ аивад уарзай, дӕхи хъумӕ ма уарзай аивады. Мӕ чи хъумӕ рӕстӕгыл рахизай, Дӕ кадыл. Ту, сӕмӕй дӕм стӕй адӕм афтӕ ма кӕсуй мӕ дын ну, вӕйын мӕхуыдтӕг бирӕ хатт адӕмон Уӕрӕсейы адӕмон артисттӕм кӕсыс нӕмӕ нал у йӕ бон. Мӕн тӕригъӕд кӕныс, нӕй, уый раст нӕу. Мӕнӕ джы ис взонг фӕлтӕр, взонг кӕстӕртӕ. Мӕ семӕ бакус. Мӕ сын сӕрды мидӕг шы опыт райстай, уый мӕ дих кӕн семӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ Ӕмӕ уыдон дӕр розмӕ цӕуой. Ростдӕр у мӕ хуыздӕр у афтӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ. Мӕ даже уыдонимӕ куы кусай, сывӕллӕттимӕ. Иннӕ мӕнӕн вӕйнбойдоймӕ мӕнӕ кӕимӕдӕр кусын. Мӕ тоже уӕддӕр рӕзын. Уый тыххӕй мӕ цыдӕр хъусыс, мӕ кӕмдӕр дошипкъотӕ дӕр уыныс. Мӕ сӕ уыйуылтыл раст кӕныс. Иуварс кӕныс. Мӕ уый тыххӕн аскъуыдтаг ӕнуфтӕ зӕгъӕн нӕй, мӕ кӕддӕр лӕджи. Постоянно кӕныс, мӕ цыдӕр базоныс, цыдӕр. Мӕнӕ афтӕ у, вроде мӕнӕ мой, мӕ уже все. Мӕ стӕй раз Мӕ тосымӕ цыдӕр ног уровеныл дӕ афтӕ у. Мӕ то дӕ сӕр ӕндӕргъуызон байдал кусын. Мӕ то дыни ног цыдӕр къӕпхӕнтӕ, мӕ то сӕм хъумӕ схизай. Схизай. Афтӕ у. Мӕнӕн афтӕ у, чи зоны, кӕмӕндӕр афтӕ нӕу. Вано, ацы ран нӕ ныхас фӕуадзӕм ӕмӕ байхъусӕм, цы зарджытӕ ӕххӕст кӕныс, уыдонӕй иумӕ. Байхъусӕгау ӕрсауынджаг, цымыдисӕй кӕсы. Мӕ зӕрдӕйӕн йӕ рухс кӕнӕг, ӕндӕрӕн рухс хӕссы. Зӕлдаг базыр гӕлӕбуйау, ӕз нал зонын тӕхын. Ӕз дӕн уӕззау сӕсты сыгау, ӕрхауынӕй тӕрсын. Уарзты рис мӕ зарӕг дӕ. Уарзты рис мӕ сафӕг дӕ. Уарзты рис, ды мӕ сонт у дӕ. Сӕнджӕхтӕ сӕгъды, Мӕ зӕрдӕйы фӕндыр зӕгъдӕг, Ӕндӕрӕн уарзт дӕтты. Мӕнӕн мӕ уд ныззӕгъӕлтӕ, Йӕ утӕхсӕн ссӕуы. Нӕ уарзт фӕци нызгъӕлӕнтӕ, Фӕлӕ йӕ рис кӕуы. Уарзты рис, ох, мӕ зарӕг дӕ. Уарзты рис, ох, мӕ сафӕг дӕ. Уарзты рис, ды мӕ сонт удӕн. Уарзты рис, ме ррагӕнӕг дӕ. Ох, дӕ сӕстытӕй ыскуыд басыгътӕн. Ох, дӕ ахӕсты ыскуыд бахаудтӕн. Уарзты рис, уарзты рис, уарзты рис, дӕ мӕ сонт удӕн. Уарзты рис, ме ррагӕнӕг дӕ. Мӕ кусӕгау ӕрсауынджаг, цымыдисӕй кӕсы. Уарзты рис. Кӕцыфӕнды адӕймаг дӕр тӕхуды зӕгъы, дӕу кӕцы бӕрзонд сценӕйыл фӕндид азарын, кӕнӕ кӕимӕ. Мӕнӕ уыимӕ дӕр ма дуэтӕй куы азарыдаин, кӕнӕ уыцы сценӕмӕ дӕр ма куы схызтаин. Ахӕм дын исы, ахӕм тӕхуды. Рост куы зӕгъон, уӕд мӕн ахӕм амбициотӕ нӕй. Мӕнӕ ма уым куы азарыдаин, уӕд Мӕскуыйӕ нӕ растаин. Баззадаин уым мӕ мӕ хабӕрттӕ кодтаин. Куыст дӕр мын джы дӕттой, алцы дӕр, фӕлӕ фӕлӕ ӕз профессорӕн афтӕ зӕгъын, где родился, там и пригодился. Нӕ мӕ фӕнды, ну, бафӕлладтӕн джы носы стыр горӕтӕй. Мӕ ин ой размӕ дзырдтӕн мӕ Гергиев уыди дирижер. Мӕ йӕ, конечно, бамбӕрстон, что уый вообще ӕндӕр цыдӕр у. Бынтон, ну, космический уровень уыди, на самом деле. Иу репетицо дӕр нын нӕ уыди. Кӕрӕдзи уынгӕ дӕр нӕ фӕкодтам. Афтӕ сразу сценӕмӕ рахызтӕн ӕмӕ мӕнӕ басыди. Мӕ йӕ уӕд банкъардтон, мӕ джы никуы уыди, нӕдӕр джырӕдыд уыди, нӕдӕр низ. Мӕн афтӕ схуыдут. Просто ус адӕмӕ, адӕймаг нӕ, мӕ афтӕ сразу мӕнӕ ну, диссаг уыди. Стӕй оркестр нӕ куыд сагъта, уый дӕр. Мӕ уӕд райстон тынг нахуыр эмоциятӕ. Мен Мӕн уӕддӕр афтӕ фӕнды, мӕ цӕмӕй нӕхимӕ уа Ирыстон ахӕм уровень. Мӕ мӕ сӕр нӕ хъуамӕ уа. Просто ыл хъӕуы кусын, мӕм хъӕуы тырнын. Вано ӕмӕ нӕ абоны фембӕлды сӕйрагдӕр фарст дӕ бӕллиц, дӕ фӕндон ныридӕгӕн. Мӕ бӕллиц, мӕ бӕллиц афтӕ у, мӕ махӕн наивад у нӕ сӕсгом. Адӕймагӕн йӕ сӕсгом фыццагдӕр у. Мӕ махмӕ Уазӕг куы ӕрбацӕуа мидӕмӕ, уӕд ын хъуамӕ мах нӕ цӕсгом равдисӕм, нӕ аивад, не гъдау. Мӕнӕн уыдон куы нӕ уой, уӕд суджи. Мӕ мӕ тынг фӕнды, мӕ цӕмӕй алыхатт дӕр уон сӕрбӕрзонд, нӕ аивадӕй дӕр, не гъдауӕй дӕр. Мӕ цӕмӕй адӕмы рӕнхъмӕ рӕсугъдӕй куыд хӕссӕм, мӕнӕ иннӕ нацитӕ дӕр куыд тӕхуды кӕной, мӕнӕн куыд бӕллой нӕ аивадмӕ. Нӕ уый дӕр ӕмбӕлынч, мӕнӕн давынч нӕ аивад. Фӕлӕ хъуамӕ фидар фӕлӕууӕм, мӕ сын ӕй равдисӕм, ой кӕй аивад у, мӕл куыд хъӕуы раст кусын. Мӕнӕ мӕ зӕрдыл хатт райвадимӕ Уый тыххӕй мӕ мочи фӕхъиуӕт мо дӕр спортсментӕ, Мудар иннодӕм, фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕ фылдӕр уыимӕ журы. Уавӕрӕй фӕнды спайда кӕнын, мӕ мӕ фӕнды раарфӕ кӕнын адӕмӕн, ног аз ӕрцӕуы, мӕ мын ӕрхӕссӕд нӕниздзинад, циндзинад, цӕмӕй кӕрӕдзи ӕмбарӕм, кӕрӕдзиуыл тыхсӕм, кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕнӕм ӕмӕ кӕрӕдзийӕн ӕвзӕрдзинӕдтӕ ма кӕнӕм. Уый худинаг у. Мӕ ног аз ӕрхӕссӕд иуылдӕр циндзинад ӕмӕ ӕнӕниздзинад. Зынаргъ телекӕсджытӕ, уӕ зӕрдыл ын лӕууын кӕнӕм, абон нӕм студимӕ кӕй фӕуазӕг Республикӕ Хуссар Ирыстоны сгуыхт артист, номдзыд зарӕггӕнӕг Бекъойты Вано. Артисттӕн бирӕ рӕстӕг нӕ вӕййы, уӕддӕр рӕстӕг ссардта ӕмӕ нӕм фӕуазӕг и, ӕмӕ йын уый тыххӕй зӕгъӕм уӕлдай бузныг. Ноджыдӕр дын ӕнтыстытӕ уӕд, Вано. Ракӕс-ма, рӕсугъд, дӕ мидбыл мӕм фӕхудт, мӕ сагъӕс мын фӕсур, мӕ рагуалдзӕджы хур. Куы бацайдагъ ис хӕст, Урсдоны былыл раст, куы ралыг кодта зӕд, ӕз ӕй ауыдтон уӕд. Ой, йӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр дӕ ӕмӕ мӕй дӕр, дӕ ӕмӕ хур дӕр, ой. Йӕ рӕуӕг къухты айст Дыууӕ базырау раст, йӕ даргъ ӕнгуылдзты конд, ӕстӕхыны бон. Йӕ дзыккуты фӕрдыг, бӕрзонд риуӕй уырдыг, ӕхсӕрдзӕнтау калынц, дзӕнгӕрӕгау зӕлынц. Ой, йӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, Йӕ къухы фезмӕлдмӕ, йӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр йӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр ды ӕмӕ мӕй дӕр, ды ӕмӕ хур дӕр, ой. Бӕрзы талада код, рӕхснӕг ӕмӕ бӕрзонд, у арвы цӕфау раст, дӕ сусӕгӕй фӕкаст, дӕ цӕстытӕ ма сис, мӕ зӕрдӕйы ӕмбис, дӕ сау ӕрфгуыты бын ӕз фесӕфтон мӕ фын. Ой, дӕ уӕздан ракафтмӕ, ой, дӕ къухы фезмӕлдмӕ, дӕ къахӕрвӕрдмӕ мӕ зӕрдӕ зары, ой, ой, мӕ цард дӕр дӕ ныфсӕй, ой, кӕндзӕни рӕсугъддӕр ӕхсӕв мӕ мӕй дӕ, дӕ бон мӕ хур дӕ, ой. Ӕхсӕв мӕ мӕй дӕ, ой. Зынаргъ телекӕсджытӕ, ууыл нӕ абон алӕвӕрд йӕ кӕронмӕ бахӕццӕ. Уӕ абонӕй уӕ сомбон хуыздӕр кӕнӕд, уӕ аци уӕ фидӕн. Ноджыдӕр уӕ ног азы хорзӕх уӕд ӕмӕ нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.